бәхетһеҙ. Хәйерле кис, кадерле дуҫтар. Ихлас күңелдән һеҙҙе сәләмләйбеҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Уйландырған, моңландырған театр берләштерә беҙҙең күңелдәрҙе. Сәнғәт дигән оло бер донъяла, ерҙең ҡояшлы яғында йәшәйбеҙ беҙ һеҙҙең менән. Ана шул дөньяны барлыҡҡа килтереүсе, тылсымлы итеүсе артистар көндәлек тормошҡа мөғжизә өҫтәп йәшәйҙәр һәм ижад итәләр. Уларҙың ижады ғына түгел, хатта ғүмер байрамдары ла барыһы өсөн дә оло ваҡиға. Бөгөн беҙҙә лә бик матур ваҡиға. Абруйлы сәхнә оҫтаһы һәм ижадсы, халыҡ артисының 75 йәшлек юбилейы уңайынан бенефис. Сәхнәлә Рәсәйҙең атҡаҙанған, Башҡортостандың халыҡ артисы, Салауат Юлаев ордена кавалеры Рәүис Заһитов. Һеҙҙең дуҫтарығыҙ, яҡындарығыҙ, коллегаларығыҙ, һеҙҙең ижадығыҙҙы яратҡан тамашасыларыбыҙ йыйылған. Һеҙҙең байрам, уларҙың да байрамы. Байрам менән! Рәүис ағай, һеҙҙең биографияғыҙҙың төп даталарына күҙ һалайыҡ. Бынан 50 йыл элек, 1974 йылда һеҙ Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрына эшкә килгәнһегеҙ. Рәүис Заһитов сәнғәткә, театрға арналған 50 йыл эсендә 100-дән ашыу роль уйнаған һәм юғары хөкүмәт наградаларына ла лайыҡ булған. 1984 йылда Баястерҙың атҡаҙанған артисы, 1989 йылда Баястерҙың халыҡ артисы, 1998 йылда Рәсәй Федерацияһының атҡаҙанған артисы тигән маҡтаулы исемдәргә лайыҡ була. 2007 йылда Башҡортостан Республикаһында фиҙаҡәр хеҙмәте өсөн билдәһе менән бүләкләнә. 2019 йылдан ул тыуған районы, Ҡыйғы районының почетлы гражданы. Күптән түгел Рәүис Хәбир улы Заһитовҡа Салауат Юлаев ордены тапшырылды. Бына шулай, ижады ла ул, уңыштары ла тос беҙҙең юбилярҙың. Рәүис Хәбир улы, бөгөн һеҙҙе байрамығыҙ менән ҡотларға хөрмәтле ҡунаҡтар да килгән. Һүҙ уларға. Сәхнәгә Башҡортостан Республикаһы мәҙәниәт министры урынбаҫары Ринат Рәшит улы Ғайсинды саҡырабыҙ. Рәхим итегеҙ. Хәйерле кис, хөрмәтле тамашасылар, хөрмәтле Рәүис Хәбир улы. Һеҙҙе Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министрлығы исеменән ҡайнар сәләмләйем. Хөрмәтле Рәүис ағай, һеҙҙе күркәм юбилейығыҙ менән ысын күңелдән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙгә ҡаҡшамаҫ һаулыҡ, ижад ҡомарығыҙ һүнмәһен, һүрелмәһен, һәр ваҡытта шулай дәртле, дәррә булып ҡалығыҙ. Беҙ һеҙҙе яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Һәм Башҡортостан Республикаһының мәҙәниәт министры Шафикова Әминә Ибни ҡыҙының ҡотлау хатын уҡып китергә рөхсәт итегеҙ. Башҡортостан Республикаһы мәҙәниәт министрлығы исеменән һәм үҙемдең исемдән һеҙҙе күркәм ғүмер байрамығыҙ 75 йәшлек юбилейығыҙ менән ҡайнар ҡотлайым. Һеҙ башҡорт сәхнәһе аҡһаҡалы, профессиональ театр сәнғәтенә ҙур өлөш индергән ижадсы, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театрына тоғры хеҙмәтегеҙ менән халыҡта дан ҡаҙанған олуғ шәхес, күркәм, сағыу ролдарығыҙ тамашасы күңелендә ныҡлы урын алған артист. Халҡыбыҙҙың күңел хазинаһын һаҡлаусы булараҡ, йыр сәнғәтенә индергән өлөшөгөҙ ҙә бик ҙур. Һеҙ башҡарған йырҙар, айырыуса башҡорт халыҡ йырҙары һәр кемде әсир итә.
50 елдан ашу гомерегезде сәнгатькә багышлап, ошо вакыт аралыгында күп яклы образлар тудырып, милли мәдәниятебезне үстерүгә тоз өлеш индердегез. Бүгенге көндә лә яшь актерларга өлгө күрсәтеп, театр сәнгатенә тогры булып калаһыгыз. Колы сейіп ижад итәһегез. Хөрмәтле Рәвис Хәбир улы, һезгә корыстайныклы сәламәтлек, бәрәкәтле имен тормыш, бәхетле озын гомер теләйбез. Тагы ла озак еллар туган коллективыгыз Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрының ныклы терәге булып, ижадыгыз менән тамашачыларыгызны куандырып торыгыз. Башкортстан Республикаһы мәдәният министры Әминә Ибни кызы Шафикова. Рәхмәт Ринат Рәшитова һөнәрегез өчен, хәзер безнең юбилейга почетлы грамотаны тапшыруыгызны һорайбыз. Башкортстан Республикаһының мәдәнияте өлкәһендә күп елдар намуслы эшләгән өчен Заһитов Рәвис Хәбир улы Башкортстан Республикаһының мәдәният министрлыгының почет грамотаһы белән бүләкләнә. Рәхмәт Ринат Рәшитовна. Хөрмәтле Рәвис агай, һезнең олы юбилейгә дайканлы бик күп котлаудар килә. Уларның бернисәһен укып үтәргә рөхсәт итегез. Өфе кала хикмәте башлыгы Ратмир Рафил улы Мәүлиев котлавы. Хөрмәтле Рәвис Хәбир улы, һез танылган сәнгать остаһы, Башкорт театры сәхнәһе йондыды. Һезнең талантлы уйныгыз күз яшьләре белән хоклану да тудыра. Яхшы актердар күп, әмма улар арасында уникаль актердар бар. Һез артист һөнәренә йөрәк кушуы буенча килгән актер. 50 ел дәвамында туган театрыгызга, Мәҗит Гафури театрына тогры калуыгыз ихтирамга лаек дигән ихлас хүзләр һәм теләктәр бар был котлауда. Котлау сәламе Мустай Кәрим исемендәге фонд учредителе Тимербулат Кәримов һәм фонд директоры Әлфия Кәримовна. Мустай Кәрим ай тотылган төндә трагедияһындагы һезнең дивана ролена, адактан инде кызурлау комедияһында Ильяска, озын-озак баласак повесе буенча Язмыштардан узмыш бар спектаклендә Талипка, диктаторга ат биреге драмаһында Муратшага тамашасы ихласлап алкышланы. Һәр ролегез халкыбызның күңел киңлеген, юмартлыгын һәм эскерһедлеген, тормышка юмор аша карай белүен, шаянлыгын аса. Ә табигый моң, халык йырдарын оста башкаруыгыз ул иҗади югарылык. Ябайлыкта бөеклек дигән төшенсә тап һезнең булмышыгызга тап килә. Һезгә ныклы һаулык, озын гомер теләйбез дип тамамлана котлау сәламе. Мустай Кәрим исемендәге фондтан ошо матур гөлләмәне кабул итеп алыгыз, хөрмәтле юллар. Рәвис агай, сәхнәгә һезнең якташларыгыздан, ямьле әй буеннан, һезнең туган авылыгыз Иске Мөхәммәттән сәлам алып килгән хөрмәтле кунактарны сакырабыз. Кыйгы районы хакимияте башлыгы Зөһрә Мәүлетбай кызы Гордиенко һәм юбилярның ике туган кустыһы Артур Искужа улы Заһитов. Рәхим итегез сәхнәгә. Бездән кадерле Рәвис агай, ысым күңелдән һезне бу матур байрам менән юбилейны котлайбыз. Без һезне менән горурланабыз, һезне яратабыз. Һезгә узын гомер теләйбез. Гаилә бәхете, сәхнә бәхете, узын гомер һезгә. Һезгә монда поздравительный адрес. Яңа энциклопедия һезгә бар. Табигатьтә матурлыгы, һезгә авызның пейзажы. Рәвис агай һезне юбилейгә кайнар котлайм. Озын
Бұл егіт менің екі туған, бұланы атайым менен бір туған бабайымдың ұлының ұлы, Ишқожаның ұлы, ол мәрхім болып тұрып қалды. Бір 3 жыл ілік біз онымен бірге өттік, ұшы егіт оның ұлы бұла. Hürmetli юбиляры, Büte Dünya Başkurtları Kurultayının Prezidium ağzı Rəsəydin hem Başkurtistan'dın xalıq artisti Hürmetullah Ғәзәли ұлы Утяшев құтлайды. Хөрмәтле хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле Рәвис Хәбирулы, Büte Dünya Başkurtları Kurultayы исеменнән бүгенге күркәм юбилей белән ихлас күңелдән кайнар котлайым. Рәвис Хәбирулы башкарган рольләре хакында әйтеп киттеләр, ләкин безнең театрыбыз борын-борындан үзенең романтик юнәлештә булуы, йырлы, моңлы булуы белән аерылып тора. Рәвис Хәбирулына Аллаһ Тәгалә моңды мәдип елләмәйсә биргән һәм уның сынапта башкарган рольләре әлбәттә йырлы, моңлы. Ләкин уның башка рольләре дә бар, җитди рольләр дип әйтәйек. Бына шул йыр моңга булган һөю бер заман уны хатта Башкорт дәүләт филармониясына алып китте. Ләкин үзенчәлеге шунда ул филармонияда эшләгән хәлендә лә Башкорт театрындагы рольләрен калдырмаган. Кендеген үзмәне. Вакытын табып, килеп рольләрен аткарып йөрне. Әллә ул театрыбызда шул тиклем һөюнең бер галәмәте булды. Әллә ролен башка артистка бирергә кылганды. Hem филармонияда bir yıl sanmahı. Üç ay kadar, üç ay yeteplenmeyi. 3 ay işlagəndən kiri teatrımızda eğlenip qayıtdı. Yani teatrga bolgan heyvi sınıfta yengip sıktı. Hem şu yırgınga bolgan heyvi bizim teatrımızda burun Sovet vaqtında Şıpski konsertlar деген бар еді. Бұл заводқа барып, ырдын табақтарына, батылдарға асығып, колхозшылардың қиыр қауып отырған әргелеріне барып ерлау юлағы бар еді Совет вақытында. Мына Рәвис Хәбирулы нәқ шундай эштердің алдында болды. Ол сит гастрольдерге сыққанда, ол Ташкент, Алматы, Фрунзе, Ош гастрольдері бұрын театрлаштырған тамаша менен башланайды. Һәм birinci болып сәхнәгә Рәвис Хәбирулы килеп сыга һәм сәхнәне тултырып, Башкортстаннан сәлам дип, башкорт халык йырдарын аткара иде. 1982 елда театрыбызга өлкән ул исемле вампирлык спектакле куелды. Ошо сәхнә борынгы театр иде. Бер заман спектакльнең уртагында утырды. 5 минут, 10 минут тамашасы таралышмай ултыра. Рифкат Аглышева Нема эшләргә кирәк? Кемдер сыгып шигырь уйланы, мин сыгып курай уйнаным, Рәвис агай сыгып йөргән. Әйтәгез, артабан дәвам итегез ди, Рифкатга шыбырлай. Курай тартам, Рәвис агай йырлай. Бер заман гүлт итеп ут бирделәр, халык хакылдап көлә, күлдәм уйнап торам курайды. Күлдә асып караган Рәвис агай турсикта һәм футболкалар йырлап тора. Ул сөйкә уның башкарган роле шундай иде. Һәм ул Үзенең нинди кыйфәттә булуы мөһим түгел, ә сыгып тамашасының күңелен күрергә әзер булуы менән менә шундай адымга барды. Ул асын сәнгать кешене булуын ифатлады. Рәвис Хәбирулы Бөтен башкортлары Корылтайының иң югары наградаһы ул да булһа, алда Нурс сез халкына исемле үзебезнең Миралабад менән бүләкләнә һәм сөнки һеҙҙең һөйөүгеҙ халыҡҡа ысынлап күңел һәм киләсәктә лә Алла бирһә халҡыбыҙҙы шатландырып эшләргә лә һәм эшләргә насип булһын Алла бирһә.
Хәзер сәхнәгә Башкортстан театр эшмәкәрләре союзы рәисе урынбасары Зөһрә Вазих кызы Сайфуллинаны сакырабыз. Дорогой наш, любимый Рауис Хабирович, позвольте мне от имени председателей Союза театральных деятелей России Владимира Машкова и председателя Союза театральных деятелей Башкортостана Ахсяна Абушахманова поздравить вас горячо с 3 юбилеями. Значит, во-первых, это 75-летие со дня вашего рождения. Второй юбилей – 50-летие вашего служения Его Величеству театру. И третий юбилей – 40-летие Содружества в актерском братстве. За прошедшие годы творческой деятельности на сцене Башкирского академического театра драмы имени Мажита Гафури вы стали мастером сцены, по-настоящему народным любимцем, завоевавшим любовь зрителей. Вам подвластна любая роль во всех жанрах. Истинно народный талант, редкостный дар, извлекать из прозы жизни ее забавные моменты, трагикомические повороты. Все это позволило вам создать много ярких и запоминающихся ролей. Их количество не пересчитать. Прекрасные вокальные данные, пластичность, чувство ритма помогает вам тонко чувствовать героев в музыкальных постановках. Всех ваших персонажей объединяет жизнелюбие, человеческая простота и национальный темперамент. Правительство республики и России по достоинству оценило ваше творчество. Вы заслуженный артист Башкортостана и заслуженный артист России. Вы являетесь обладателем золотой медали Станиславского. Наконец, вы добрый, мудрый человек, надежный наставник молодежи, человек, наделенный прекрасным чувством юмора. Вас отличает огромное трудолюбие. Вот все эти качества вы реализуете в жизни, принимая активное участие в жизни актерского братства. И в связи с этим разрешите вас наградить почетной грамотой за многолетнюю плодотворную творческую деятельность и большой личный вклад в развитие театрального искусства, высокий профессионализм, преданное служение родному театру и нашему театральному братству, и в связи с 75-летием. Всего вам доброго! Спасибо большое, уважаемая Зухра Вазиховна. Рауис Хабирулы тормош иптәше Зилия Харис кызы менән 1972 елда гаилә коралар. Бына инде 52 ел улар бәхетле гомер итә. Рауис Хабирулы кеше күңелен давалаусы булһа, Зилия Харис кызы менән улы Артур һәм килене Наилә табиптар. Улар һаулык хагында торалар. Артур Рауис улы Башкортостандың һәм Рәсәйдең һаулык һаклау отличнигы, Башкортостандың ат каданган табибы, медицина фәннәре докторы, хирург, профессор. Ейәндәре Оскар мәктәптә укый, 11-нче сыйныф укучысы. Ейәнсәрләре Аделина урта махсус музыка мәктәбендә 3-нче класста укый. Хөрмәтле Рауис агай, артабанда якындарыгызның күңел ялыгына төренеп, гаиләгез менән бәхетле тормышта яшәргә насип булган.
Сәхнәгә Рәвис Хәбир улы Заһитовтың коллегаларын, театр коллективын сакырабыз. Театрның директоры Иршат Ишбулат улы Фәйзуллинга һәм баш режиссер Айрат Әхтәм улы Абушахмановка. Хәерле кис, хөрмәтле тамашачылар, хәерле кис, хөрмәтле безнең юбилярыбыз Рәвис Хәбир улы. Мин һезнең барыгызны ла Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры коллективы исеменә ихлас тәбрикләйм. Ә инде безнең юбилярыбызны бүгенге матур гомер байрамы юбилее менән туган коллективы исеменән ихлас котлайм. Әйтеп үтелгәнсә, Рәвис агай ошо Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт академия драма театры сәхнәһенә 50 ел тогры хезмәт итә. Һәм ошо ярты буат дәверендә бихисап матур рольләр уйнаны, һезнең тамашасы күңелендә һакланып калырлык, уйландырырлык образлар тудырды. Һәм һезгә Рәвис агай артабанда ошондай матур рольләр уйнарга, образлар тудырырга язсын. Һез Рәсәй Федерациясының аттанылган Башкортстан Республикасының халык артисты һәм инде күптән түгел генә менә ошо матур 75 яшьлек юбилей уңаеннан Башкортстан Республикасы башлыгы Ради Фәрит улы Хәбир указына ярашлы һез Салават Юлаев ордены кавалеры булдыгыз. Котлайбыз һезне. Рәхмәт. Һезнең сәхнәлә театрда тоткан урыныгыз бар, һезнең яраткан тамашасыгыз бар. Менә бүгенге тулы залда ошоға дәлил булып тора. Артабанда ошондай тулы залдар булһын, матур рольдәр булһын. Һезгә Зилия ханым белән, улыгыз Артур белән, якындарыгыз, тугандарыгыз белән бәхетле озын гомер кисерергә язсын, иҗади кумарыгыз һүнмәһен. Ошо бабкала театр коллективынан матур теләктәр язылган, кайтас укырһығыз һәм шулай ук театрдан һезгә зур бүләк, ул бүләкте һез беләһегез. Котлайбыз юбилейгыз белән. Рәвис агай, тауан күнегез менән һезне, бірақ ошо спектакльде без Рәвис агай менән 2006 елда сыгаргайнык. 5-ле башланып, сақты. 5-тә. Ничә ел үтеп китте? 19 ел был спектакль сәхнәнән төшмәй бара. Яш геройлар, героинялар 2-3 тапкыр алмашынып бетте. Бuna Рәвис агай ничек уйнаны шуны, шулай уйнай. Аллага шүкүр. Һәмгә иң мөһиме һаулык теләйм. Калганын бүтәһеле бар, талантыгыз бар, акылыгыз бар, сибәрлегегез бар. Һаулык, озын гомер һәм тагыла яңы рольдар. Әй буенда, Мөхәммәддә башланган гомер юлын. Сәнгатьтең горурлыгы һин, халкыңдың асыл улы. Күпме янмыштар тудырдың һин, безнең сихри сәхнәлә. Йөрәктәргә ялкын өстәп, өмет биреп яшәргә. 50 ел театрда. Ал ял белмәй эшләйһең. Рольдәрең тормышсандар, сәхнәләрдә һин яшәйһең. Үзе шаян, үзе үткер, көлүдәре фәһемле. Халык артисты булдың һин, язмыштарың бәхетле. Хәзер хөрмәтле Рәвис Хәбир улы, һүз һеҙгә. Рәхмәт. Барыгызға мин нәмә әйтәһем килә. Бына 50 ел гомер сәхнәлә үткәндә киткән. Һибелмәй дә калды. 74 елда килеп кергәйнем. Бына кисә генә һәммәк
кисәгенә. Күпме рольдәр уйналды, күпме юбилейдәр, ашанаһығыҙмы юҡмы, 9-нсы тапҡыр юбилей үткәрәбеҙ. Уялықта бөттөн быйыл отказатҡа итеп ҡараным, юҡ, үткәрәһең, все. Хужалар бына мине мәжбүр иттеләр. Әйтер һүҙҙәремдә ҡалманы. Нәмә әйтергә, радиоға саҡыралар, юҡ, мәйтән минең әйтер һүҙем юҡ, бармайым. Телевидениеға саҡыралар, барманым. Гәзиттәргә саҡыралар, бармайым. Рәхмәт дейім дә шулай ҡотолдом. Бына ошо йәшкә итеп тағыла 9-нсы тапҡыр юбилей үткәрәм. Ул юбилей тигән нәмә бик рәхәт икән. Бына шулай һине иптәштәрем, бергә уйнаған иптәштәрем, партнерларым ҡотлайҙар. Мин уларға бик рәхмәт әйтәм. Радан ғүмер барыуға, минең йәшкә итеп ҙур ролдәр уйнарға яҙһын. Рәхмәтемде үҙемдең режиссердарыма иң күп рәхмәт Айрат Әхтәмұлы Абушахмановқа. Һәм хөрмәтле тамашасылар һеҙгә. Һеҙ мине ошо сәхнәлә баҫып торырлыҡ итеп күтәрҙегеҙ. Бигә бәхет өҫтөнә бәхет өҫтәнегеҙ. Мин бөгөнгө көндә бик бәхетле, Аллаға шөкөр. Һеҙгә лә оҙон ғүмерҙәр, бәхеттәр насип булһын. Амин. Хәҙер Рәвис Сәғитов башҡарыуында төп ролдә Ҡоҙаса спектакле. Рәсәйҙең арҡаҙанға Башҡортостандың халыҡ артисы Салауат